Membuat ramuan penyembuh sakit tenggorokan yang disertai batu. Siapkan madu, jeruk nipis, dan air hangat. Potong jeruk nipis menjadi beberapa bagian. Peras jeruk nipis ke dalam gelas yang berisi air putih hangat. Tambahkan madu seperlunya. Kemudian, diaduk-aduk sampai semua bahan tercampur. Tara! Ramuan sudah siap untuk disantap. Bismillahirrohmanirrohim. Rasanya sangat enak dan mantap.